Pamiarsa, pujawali eedan karya padudusan agung miwah mapeselang kamargiang ring Pura Payogan Agung. Upacara suci puniki kaempon olih Désa Adat Ketewel sareng wewidangan désa sané lianan, pinaka pahan yadnya ageng ring wewidangan inucap. Jero Mangku Gedé Payogan Agung maosang, eedan sajeroning pamargin karya sampun mawit daweg tanggal 3 Maret né lintang, makudang-kudang paletan sampun kamargiang, sakadi ayahan krama sané sampun mamargi, kantos upacara tawur kasanga, wusan punika kalanturang antuk karya ring désa, malanting, tur panguntat ring Pura Payogan Agung, sané pinaka eedan karya ring Désa Ketewel, sané kalanturang ngawit saking tingkat désa kantos ka pura utama, karya padudusan agung mapeselang, raja kamargiang nyabran siki tengan warsa, antuk undagan sané mabinayan, inggih punika nista, madya, tur utama. Ring tingkatan nista wantah kamargiang piodalan maingkup, madya marupa padudusan alit, raris tingkat utama, padudusan agung kaedin antuk mapeselang. Ring pamargin karya utama puniki, sarana upacara sané kawigunayang sakadi kebo yus merana, ring pamargin upacara mapapada saha peselang ring puncak karya. Inggih, indik pamargi eedan karya, karyané antuk nanceb ring sirana upakara, taler ring rahina dibi, tedun Ida Betara ring Pasamuan Agung, para manca sajebag jagat Ketewel tedun ring Pasamuan Agung. Lantur mamargiang pelastian rahina dibi ring Segara Madu Pabian. Wusan pelastian, Ida Betara budal malih ka Pasamuan Agung, taler ring Payogan Agung, taler pamargiang upakara pepadan lan momon banten. Sané kamargiang jam 7 wengi sané sampun lintang rahina dibi. Pujawali kapuput olih Ida Pedanda Gedé Jaya Purna Rangkan Ketewel miwah para pamangku manca ageng ring Pura Payogan Agung sané taler ngénter pamargin upacara kantos puput. Jero Mangku Gedé Payogan Agung ngaptiang, malarapan pamargin karya padudusan agung tur mapeselang inucap, samian krama ring Désa Ketewel, raris umat Hindu ring Bali, sida manggih karahayuan. Malarapan karya punika, kramané mangda kaicén kaslametan, kasukertan sajeroning nglintangin kauripan ring jagaté. Hendra, Bali TV.